Dak Diphu Police Station along jasemet nelitum pini vang nangkok ke, dak ongdung ke kapathu, hamphang along kedo atum saise lo, sports community along kedo atum saise lo, kapathu abangphu saise lo. Si dak kevang nangkok athe abang lalo, Jakhong po 27 arni, porphai 4 lapen porphai 5 arni kangsam apor lom lam, Boris Ingjai Phelangpi asor alangliphan bang kethom jasemet, Probin Ingleng lapen Plinas Ingleng, anparta Harson Teron lapen penang an atum dolang, tame ketheklor ke la bang kethom atum lo. Alanglitum la Boris Ingjai aphan kether kehap lapen kechok ketheng langno dak lo. Non laso arjan ko-an arong doma, ko-an chijinso mema, ko-an akeheno ma keklem la abang ke non social media chetai along ta la arjan theklong thai lo. Seta 27 la arni kangsam apor jasemet la Probin Ingleng lapen la Plinas Ingleng alangtum dak Lurulangso, dak la Sunday market pusi pu, ladak pen alanglitum la Boris Ingjai lapen inut dolang, hala Serton Kramsa, banghini aphan abang alanglitum kidnapping mate nep ingnang pon bor-idet lo. Nep ingnang pon bor-idet si alanglitum Thar agari along thap pon thot si alanglitum hadak KSA Inglongpho Rongnihang asai hem along pondet lo. Si pini ta labangso achetai pen ta kethan peklardak lo, lake komatne KSA asong isi aphan kachedan pu alam kali, seta hala kenep kangnang pon kepondam kebidam adim abang KSA asai hem along apotsi lake KSA asai hem pu nangkok lo ke. Along kaprek kalidet lo ke. Si hadak jong nangkok lo. Lasi hadak kidnapping lo, nep ingnang pon bor-idet lo lapen hala dak kebidam abang ke lake wrong confinement lo lake. Hadak ke kebi bor-i lo lake. Chokchedet lo dak kebi abang ke. La-an ta kalilang si alanglitum chek apum pen un-an thenglo, Boris aphan un-an thenglo, amek theklong thailo kadokave ta, lapen laso aphi laso achek inghangdak aphi, mitpet aphi abang puthot hala aluminum akai bong dolang la porda kevek-i laso alangpong dolang lapen ta ako thengthulang, ingchin pen thengthulang. Jo lasi lake Karbi Anglong along kamatha thek atum, kamatha kangching atum lapen angthin me-et atum abang ke lake laso ketheng kechok along ko lake chedondun thekthe lake. Komatne angthin kave khei longri kachinghon thekthe abang, amethang akorte ingjir aphan kachinghon thekthe abang pulo tangte lake chedondet tahai lake, chedondet tahai. Seta angthin kedo atum, monit angthin kedo atum ke lake chedondun thekthelo lake. Lapen nelitum ta arjap nangkokpo lake. Athema jongsi pini Karbi Anglong arat atum lapuson ketheng kechok abang ke ingsamdunri, langdunding, kakhindedun abang ave pulo tangte mo arnisi ke lake neli kepangbarnok alam kali, Bihar along ason. Heli otkrai pu, heli avaret anerlo erdang pu, heli avaret ta dak ke normal. Thang kasiksak ave. Akhai ke dobomlo pusi mathadet to. Si mo arnisi jongsi ilitum doklip kaningjedun abang ave pulo tangte kachechok, kachetheng, avijang ering abang ke lake dak ke jok ta thangta heno pu abang ave pu lake. Lasi pini labangso achetai pensi Karbi Anglong arat aphan neli choningrilo. Ilitum akhei jongsi paphrang nanglang, ilitum ahamphang jongsi, a civil society jongsi mesen nanglang pulo tangte, hamphang along akeheno hijimeme alam an, kachechok, kachetheng, mek langno, no langno, hijimeme alam an abang ke, kechokchedim an abang ke lake chokche pu abang itum jonghai nang. Jongsi nopak aphan nopak pu jonghai he. Jongsi lang aphan lang pu pu he, pu itum jong parlin parlo pulo tangte lake siksak pu lake. Laso sar lamthe do mati. Nopak aphan ke nopak pu pu hai nang ke, pina kaprek irong pulo tang chokchelo lake. Jo lasi, akechokche aphan ke itum chokche pu jonghai nangpo. Lasi pini lethot sita ladak, pini sports a community lo, lapen nelitum an tame dak hamphang along cheklangdunbom atum sitame arjapdunlo, nelitum pen pulo, lake song pen kachedar alam kali. Komatma akeheno kachoklem, halaso abangphu atum aphan ke pini labangso achetai pensi khindelo, hijimlo, lapuson kechokche, lapen jongsi itum laso alam pangsam nang pulo tangte pangsam nang. Neli pangsam nangne pu neli pu amde. Seta aphrangsi lapuson akeklem kedam abang ke lake chokche, lake chingsai nangji, lapuson ke mo non phit jok ta choklem longle pu abang itum som paphrang den nanglang. Lason thip na. Lason keklem ke lake chokche pu sop thip sina. Laso aphi le itum pangsam nangji ma, pangsam nangne ma, halaso alam itum chingvai na. Lahelo neli puji pu abang. Lasi choningrilo. Alanglitum jongsi konatne konatne asong along pen kacherap jongsi dokok pulo tangte, halabangso asong atum ta amethang aman apeng jongsi cheraikom nangji pulo tangte, lapuson kachoklem, lapuson ketheng kechok abang ke lake chokche pu halabangso asong ta lake jonghai vek nang. Jongsi jongdun haihedet, pu haihedet pulo tangte lake, lapuson kechok ketheng ke lake chedondunlo pu alamthe si ledamrokpo lake. Lasi jo neli choningrilo, pini Karbi Anglong along kamatha kapangchingthek atum an ke labangso akachemandet lapuson kachechok kachetheng, kachemandet aphuthak abang ke lake kakhindedun lapen aning kangsamse abang ke chepaklang hursi keme pusi neli ahin pen choningrilo. Lapen non kapathubom akorte atum aphanta, aingjir atum aphanta neli ahin pen choningri kangtung abang ke ning biri, nanglitum kapathu along abang ke un-an paphrang non, un-an nanglitum chepathek chepare non, nelitum ta dolo, nanglitum along injustice kepho an nanglitum aron re pen nanglitum keso nang, keduk nang, keboi nang adim an ke nelitum hamphang pen sitame nang-arjapdunji pusi alanglitum mata ning pathedunlo, lahelo. Tangte pini nanglitum anak abang ke lamhoi tipon longlo ma? Oh, dak police station along kevang ke lake lamhoi abang ke dak ke pinangkoklo, lake aron lo. Athe ke non eko-an lo jo, atumi pen pini an ke ajir dingpiklo. Sitame laso angbong tame komat ma kachoklemvek atum, alanglitum ahin pen dak vangsi chepabisi pu kalilo, netum letdetlo, chokchedetlo, itum chingki nang pu alamthe ithe ta vangvedetlo ke. Pulo tangte kachoklem atum aning angthin kachelar thangta avelang. Si aning angthin kachelar avepinlang atum aphan ke diya dolo lake. Lalo, neliphan ta nangdiya dolo mo nisi ke. Sitame jongsi kachoklemvek atum abang neli chokchedetlo ba nelitum chokchedetlo, lasi laso aphuthak abang kosonlo ma chepangsam nang pu lapuson aning kachelar do, aning angthin kachelar do pulo tangte itum matha me. Kachingkiji ke lake, kachingki kachingvai ke lake akemesen alam lo ke. Kachingki kachingvai alongsi akeme alam nangchonpo. Seta laso angbong ke nelitum ahin pen ke theklonglelang. Hala kachoklemvek atum chingki nang, chingvai nang, chepangsam nang, itum ning thin chelarlo pu halaso alamthe abang nelitum theklongledetlang apotsi dak ke lamhoi kepi nangkoklo. Lapen lamhoi kepi abang ke panglen ong pulo tangte ardi avedetji lam dak ke. Apotsi nelitum ke apor ateng pen ke lamhoi kepi nangkoklo. Apa dei?